mau nga ga law. Chyum laika kadun 1 hti na nngai, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 95, daw kaji 1. Wa marit, Yehowa hpe garu ga, anhte hpe hkye hkrang la ai lung hkrung kaw kabu gara jahtau ga. Chyeju kaba sai, matut nna shi lahpai balai nhtoi bang gaw nna, ma ni a masa nhtoi byin wa ai labau hpe hti na aten re. Ma nhtoi masa laban byin wa ai lam, mungkan Wunpawng hpung kaw nna mungkan majan ngut ai hpang 1959 ning hta galaw bang sai. Majan a majaw ma ni mung seng kawsi hkrum hkam ja lam n lu, jahkrai n mai tai, hpaji n lu rai hten za ai grai law wa ai. Dai majaw, ma ni a ahkaw ahkang hpe jasau sharawt na matu, 1959 ning November 20 ya shani lu na lam ni hpe shana shapra ma ai. Langai, ma ni gaw tsawra masam dum ai hpe lu la ra ai. Lahkawng, malu masha kaja hte si si lajang ai lam hkam la ra ai. Masum, tinang amyu a mying madu lu ai ahkaw ahkang lu ra ai. Mali, sharai n jaw ra ai sha, hpaji sharin la na ahkang lu ra ai. Manga, pyaw pyaw hte hkring sa ten lu ra ai. Kru, ma ni a asan ningja hpe shasaw ya ra ai. Sanit, ru yak hkrum ai shaloi, lawan dik ai hku karum la ra ai. Masat, jahten labye byin jang, alak ni masam dum karum ra ai. Jahku, amyu sai shan nawku htung ginhka kau na. Shi, mungkan masha yawng hte jinghku hku kanawn mazum na lam lajang ya ra ai, ngu ai lam ni hpe ndau shabra sai. Rev. J. Mark Germany gaw 1932 ning August 17 ya hta ma nhtoi hpe woi galaw hpang sai. America mung e gaw 1883 ning June shata 2 ngu na laban hta galaw hpang sai. Dai ni mungkan ting hta June shata 2 ngu na laban hta ma nhtoi masat laban hpe galaw nga saga ai re. Karai Kasang a chyeju hte e, anhte hpe e jaw ya ai, ma ni hpe e, mauhpa chyeju jaw ya ai, ma ni nhtoi rai nga ai. Dai re majaw, anhte kabu gara ai hte, anhte nawku hpung a shawng lam hta mung, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng a shawng lam hta mung, woi awn nna, rawt jat galu kaba wa ai ma ni byin tai lu na matu, anhte dai ni ma ni hte rau sha rai na, anhte Karai Kasang a man hta e anhte mahkawn shakawn let, sit shang wa ga, anhte yawng rawt tsap nna, asak hkrung ai Karai Kasang hpe e nawku daw jau let, sit shang wa ga law. kaji 3 kaw na ga 2 hkra 15 le. Jeremia kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sadi mali rai nga ai, ga nga nsi nai si shabrai zawn rai nga ai, shade wa a lata na tsapra zawn prat tup, mungdan na shadang sha ni rai nga ma ai. Shi a pala n dum dai hta, jahpring lu ai wa gaw hpa nga ai mare chyinghka e gumlau ni hte hpa tsun yang, shanhte ya kahpa hkrum na ma ai n rai. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Yeremia kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai, ga baw hte sara kaba Lewin lachyum daw hkawng kaw na mungga hpe htawng shalai ya na aten re. Ya dai ni gaw anhte ma nhtoi masat laban nawku hpawng lamang rai nga ai. Ya ma ni na matu tara hkawhkam ngu shaloi ma ni yawng n nga mat nga ai. Rai timung, kanu ni, kawa ni madat na gun mat wa rai na e, matut na e, achyin ya mi ngu nna e, saw lajin mayu hku re. Ma ni npu de e, Sunday school e bai sharin taw masam lu ai. Ya chye na sai ni ma ni nang tawng de nga taw nga ai, mungga madat ya mi yaw. Ya Facebook hpe e n kajam na, seng yang, dai nang de e naw wa jaw da re, nang sara e jaw da. Ngai azung hpe re jaw da, dai hku n mai. Karai Kasang video dem taw nga. Chye na sai yawng hte madat na. Dai ni mungga kadun mi anhte jawm hkam na ga. Ga baw gaw, yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai. Karai Kasang kaw na lu la ai chyeju sali wunli re. Chyeju kumhpa ngu ai lu la ai shaloi anhte grai kabu chye ai. Kumhpa n lu jang gaw, kumhpa lu la ai ni hpe lahpawk dum ai hte sha e rai yang, pyaw gaw pyaw lawm ai rai timung, dang hpring hkra anhte n lu pyaw ai. Re ai, tinang nan mung kumhpa lu, manang ni mung lu re shaloi gaw, lahpawk dum ai madang kaw sha n re sha e, kumhpa hkam la ai, dai shaloi grai pyaw ai. Dai majaw gaw, ma ni mung, Karai Kasang jaw ai, Yehowa Karai Kasang jaw ai chyeju kumhpa re ai. Ndai lam teng sha anhte chye lu ai. Ma ni, ma lu mayu ai law, ngu nna gade shakut timung n lu ai ni grai law ai. Ma n lu mayu ai law, ngu nna gade sadi timung, ma majoi she lu wa mu nga. Re ai, dai majaw gaw, tinang shakut dingsa lu na re ngu ai hpe n mai myit ai. Ngai lu shakut na, ngai ma lu hkra shakut na re ngu nna e shakut nna lu ai baw n re ngu hpe asan hta mu lu ai. Ya ne gaw e medical doctor e mung nga ai, re ai, du taw nga ai, dai majaw gaw, hpungdang hpaji hku rai nna gaw, lam amyu myu hku rai nna lajang nna ma lu hkra shakut taw nga ni nga ai. Rai timung, Yehowa Karai Kasang asak jaw ya gaw Yehowa Karai Kasang she rai. Hpungdang hpaji ninghkring ni hku rai nna, masha langai mi hpe asak n lu jahkrung ai, asak n lu jaw ai. Masha sa tai u ga ngu nna e, shinggyim masha shakut na n du lu ai. Ngai gaw dinghta mungkan ga de du mayu ai law, masha tai mayu ai law ngu nna e, Karai Kasang kaw shau lwa tim nna e du sa ai masha langai mi mung n nga ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang shi chyu sha sumsing lamu hte ginding aga, hkrung mahkrung tum tum mahkra hpe hpan da nna, shi nan madu ai re. Ndai hkrung mahkrung tum tum mahkra gaw, shinggyim masha a matu hpan ya ai. Shinggyim masha gaw Karai Kasang a matu asak hkrung ra ai. Ndai gaw Karai Kasang a yaw shadawng shada da re. Hkrung mahkrung tum tum mahkra hpe hpan ngut ai hpang she Karai Kasang gaw, shinggyim ala hpe e hpan ai ga, shinggyim masha hpe hpan ai ga. Ga shaka dingsa kaw e, ningpawt ninghpang daw ba langai kaw yu shaloi gaw, shinggyim lasha hte numsha hpe hpan ai ngu shawng tsun ai. Gara kaw nna hpan ai ngu n tsun ai. Gara kaw na hpa baw la nna hpan ai n tsun ai. Kadai hpe shawng hpan ai lam n tsun ai. Rai timung, daw kaba 2 kaw bai du wa shaloi, hti du wa shaloi gaw, daw kaba 2 kaji 7 kaw yaw shaloi gaw, Yehowa Karai Kasang gaw ga yun la nna shinggyim hkrang shachyaw ngu tsun ai. Ga yun kaw na hpan ai. Dai kaw na shi gaw, Karai Kasang gaw hkrang bung sumla hpan ngut ai hpang, Karai Kasang gaw nsoi nsa kawut bang ya dat ai, nga shaloi she, nsoi nsa kawut bang ya ai shaloi shinggyim masha gaw hkrung nga ai, myit masin rawng ai masha tai wa ai. Shawng ningnan lam masha re. Ndai shawng ningnan lam masha ngu ai gaw, ala i anum i hpe ndai du hkra, asan apra n nga shi ai. Rai timung, daw kaba 2 kaji 18 kaw e bai yu shaloi, lasha gaw shi hkrai nga na n mai ai. Shi a ningrum ningtau ngai lajang ya de ga ngu na bai tsun da re majaw gaw, shawng nnan hpan ai masha gaw la i num i? La rai nga ai. La rai sai ngu hpe chye na. Dai majaw lasha gaw hkum tsup ai, n hkum ai da, dai majaw shi matu ningrum ningtau lajang na, hpa majaw ningrum ningtau lajang na rai? Shan lahkawng gaw lahkawng rai nga ma n rai, hkum shan langai sha tai nna, ndai mungkan ga hpe jahpring na matu shatawng da ai. Lasha langai sha rai yang ma n mai lu ai. Dinghta mungkan ga kaw jahpring na lam hpang n nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a yaw shatawng da da gaw, dinghta mungkan ga kaw ma shangai nna jahpring tsup na matu gaw, kanu num ni nan ra ai, ngu na, jahkum tsup ai hku rai na hpan ya hpe mu lu ai. Ya ntsa lam myit dat yu shaloi ndai gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha, lasha hte numsha yan hpe ahkang jaw sai. Dinghta mungkan ga hpe jahpring manu ngu na tsun dat ai. Dai kaw na kashu kasha shangai wa re. Karai Kasang gaw shinggyim lasha numsha hpe dinghku de shangun nna mungkan hpe jahpring shangun na matu shatawng da da re. Rai timung, dai ni na mungkan kaw e, Japan mungdan kaw yu dat yang mung, America mungdan, mungdan shara, mungdan kaba ni shara shagu hkan e yu shaloi gaw, ma n kam la ai, n nga ai, ma n ra ai ni i law wa, law wa ai. Nkau mi gaw, bawnu hte myit yu na, ndai mungkan gaw masha nau wa law mat sai, polluted byin mat sai i. Dai majaw gaw, n shangai ra sa na re nga na re. Dai ni, Karai Kasang a yaw shatawng da gaw dai hku n re. Anhte myu wunpawng sha ni gaw masha wan mi pyi n du shi ai. Gade da aw? Wan mi pyi n du shi ai. Mungdan langai gaw gap lu na matu madang anhte n dang byin taw nga. Rai timung, Karai Kasang gaw mungdan jaw mayu taw nga sai, grau di na. Dai majaw anhte kanu ni hpa baw galaw na rai, ma law law shangai ra. Kawa ni hpa baw galaw rai, ma law law bau ra. I rai. Ngai shangai da sai nga na pyi gaw, i, tsun mayu gaw, anhte ndai zawn re na nan myit rawng ra ai. Shaloi gaw, shangai ra sai. Ya nkau mi gaw, hpungtang hpaji ninghkring ni gaw, shi ni hte bawnu grai chye na masha ni ka tawn da laika hpaji ni machye machyang ni grai chye sai nga jang she, ndai hku sawn na grau ngu tsun a ta nga she, hka ma n dang bau ai. Japan mungdan gaw langai pyi tsam marit re gaw nga i, langai pyi tsam marit re nga, hkawng gaw shum tsun sa nga. E, rai timung, dai n jaw ai. Ma ngu ai gaw kadai jaw ai re da aw? Yehowa jaw ai, Karai Kasang jaw ai chyeju sali wunli re. Dai majaw Karai Kasang jaw ai chyeju kumhpa re majaw, ma langai mi du wa sai nga jang, ma ni gaw tinang a jarit, tinang gun na du sa she re. Gara hku ta aw, ndai hpe tsun u ga. Ma ni gaw tinang a jarit, tinang gun nna sa wa. Anhte kanu kawa ni gaw, ma ni hpe e bau maka na lit nga ai. Rai timung, kaja nan bau gaw kadai rai? Ntsa de na Karai Kasang wa she re. Dai majaw, ma shangai na hpe kachyi pyi pat shingdang lam n galaw ga. Anhte myu sha ni grau grau rai na shangai ga. Japan mungdan kaw dai hku rai na e ma shangai shangun jang, Japan mungdan kaw na Minister of, hpa baw da, Health nga kun rai ang ai. Hkamja lam wunji langai mi, hkringmang langai mi gaw, Japan mungdan gaw gumgai dingla mungdan ginwang nga law. Dai majaw ma ni, kanu ni ma law law shangai ya mi, jak zawn zawn rai na law shangai ya mi, nga na tsun dat re shaloi gaw, num ni wa bai rai bang wa ma gaw, anhte ma num ni hpe jak hte shadawn ai i, nga nna tsun rai nna, shi hpe e accuse galaw. Shaloi gaw, dai hkamja lam na, hpa baw da, hkringmang wa gaw, bungli kaw na hkring mat wa, re nei, dai gaw byin yu ai. Anhte myu Wunpawng sha ni gaw dai baw n byin u ga, hkrai law shangai ra ai. Sara Dau Hkawng Chyawm gaw, Sara Lazung Nang kaw na tara hkaw rai majaw, ya htu pyuk na mung n nga, wunchyi n rai majaw, hpan tsang ra ai majaw, tsun dik dik, n rai, anhte wa hpa baw rai na, madat dik dik, ma ni, kanu ni ma law law shangai ya mi. Anhte buga de e hpyen yen tsin yam hkrum taw nga, myu myi kaja, shanhte bungli lawt myit rau taw, rai jang n rai, ma law law shangai ya, grai kaja ai, maga mi de kaja ai, bungli dai na she hpyen yen ai rai nga jang gaw, ndai INGO, NGO hkan na ni i, nawku hpung kaw na ni mung karum madi shadaw rai jang, lu na sha na lu taw nga sa gaw, n rai, bungli hpang nga jang, hpa baw galaw ra ai, ma law law shangai ra. Dai majaw ma law law shangai, nam ga rawng ai kaw na hpa baw da, myu de du wa rai shaloi gaw, hpaji mung lu sharin la. Yangon buga hkalup hpung kaw na ni, htu hpyen yen tsin yam kaw na ni hpe e, woi la rai nna e, shalat ai, marai 50 shalat yang, dai ning 100 gade awng ai rai, 40 awng ai. I mau rai, i kaja rai, kaja ai. Ndai ma hpe tsawra nna ndai hku galaw re. Dai majaw gaw, maga mi gaw ndai hku galaw. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw anhte ma ni hpe e, tinang a, ma ni gaw tinang jarit tinang hte sa wa ai re ngu hpe ndai tsun ai. Ma ni hpe tsawra na matu Karai Kasang she tsawra myit bang da ya. Yangon buga ni hte e, htura ya, dai 50 ting e 40 sat poi awng ai ni hpe jinghku jem jem re ni nga yang she nga na, dai ni n dang bau gaw, shaloi hpa jinghku n daw ni mahtang e, tsawra nna bau maga na matu Karai Kasang ahkang jaw, ndai hku sha re, mungkan gaw. Dai majaw ndai lam hpe yu shaloi masha ma ngu gaw Yehowa Karai Kasang jaw ai chyeju kumhpa re. Shi a gam maka gara hku rai na ngu hpe, garai n shangai shi yang kaw na pyi gaw Karai Kasang gaw lajang da chyalu. Dai majaw ma shangai na hkum tsang. Ma shangai ai hta e, nambat langai lu ai gaw, anhte Wunpawng amyu sha ni kaw e, Waimaw ginwang gaw nambat langai lu ai re. Waimaw ginwang a nau n kam madat ni grai law ai, rai timung, Waimaw gaw popular byin sai. Majan byin ai shaloi Waimaw nga n tsun yang, ngut ai, Waimaw myu ni nga n tsun yang, n ngut ai. Hpa majaw, ma shangai shaloi mung, ma lu shangai dik kadai re ta nga, Waimaw ginwang kaw na, Bumwa buga hpung hpung up, sara kaba Tu Naw nga ai, ma gade lu ai, ma 15. Ya dai yaw san hkying chyu re, nanhte hkan tam yu mu, gara kaw n nga, dan gaw Waimaw hpe mai malap e, mai malap ai. Ma law law shangai mayu jang, Waimaw hte jinghku hku ga. Rai sai ni, ndai ram nga dai gaw, chyawm ya shang ai mung rai sai. Ndai hku re, ma 15 shangai ngu gaw, nkau mi Muslim ni gaw kanu law law kaw na shangai ni, ya Waimaw kaw na Bumwa hpung up gaw, hpung up jan langai sha re. Hpung up jan langai kaw na sha shangai, ya pyi naw lu shangai. Mana maka naw mahkawn na zawn i shan grai ram ai. Jinghpaw num ni ngu gaw, anhte myu Wunpawng sha ni gaw num ni gaw gade ram ai lang a, ramma ni gaw, maigan num la na hpe e hkum sharawng. Amyu sha ni nanhte myit malai lu na ra. Gara hku rai sa nga, ngai mu ai la. Kanu ni, shawng nnan naw gaw kaga maigan ni grai tsawm ai ngu na sa la nna, hpa baw byin wa ai ta nga she. Lami asak kaba wa jang, hpa baw rai ta, nawku hte kaba wa ni wa na, jap htu hte kaba wa na, jap htu mung n chye htu jaw ai i, ngapi hte hpa hte rai gaw, na na n dang hkam ai le, jahtum ai gaw, a num kaga, Jinghpaw num bai la mayu wa zawn byin wa, myit n dik na mi. Dai gaw, nu num ni, anhte amyu sha ni, ma law law shangai ya ai. gaw, anhte amyu shayi sha ni, ram shanhte hpe anhte credit jaw ga, shanhte lu galaw n rai, Karai Kasang galaw shangun ai majaw re, Karai Kasang atsam jaw majaw re, dai majaw Karai Kasang hpe chyeju dum ga, ngu na, dai hpe tsun mayu hku re. Rai gaw, introduction loi galu mat wa. Dai jang, dai ni na mungga gaw, yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai chyeju saliu ni re. Nkau mi gaw, ma n lu mayu law nga ai pyi gaw, ma i lu wa, lu wa ai. Ma n ra ai law nga ni ma lu wa rai shaloi, ndai ma ni gaw unwanted child nga byin wa. N ra ni ma, kanu kawa n ra ai ma nga na byin wa. N ra ai sha shangai wa nga na e, shangai wa na hpa baw rai ta aw? Ngai n kam bau ai, n mai galaw ai. Karai Kasang jaw ai chyeju saliu ni re ngu na hkam la jang, dai ma hpe bau na matu tsun nga ai. Ndai dai ni anhte ma ni hti mat wa gaw, Ehpesu laika daw kaba 6 kaji 1 kaw na 4 hpe rau sha jawm hti ga, ndai kaw tsun nga ai. Ma ni e, nanhte a kanu yan kawa hpe dai madu hta madat mara nga mu. Dai gaw gindan lam rai nga ai. Nang nga mu nga mai ai hkrum nna, na nhtoi gaw dai mungdan hta galu kaba nga myit ga, na nu yan wa hpe hkungga la ra timung, nga nna htat da ga gaw, ga ndat lawm ai shawng na htat da ga rai nga ai. Nanhte mung, nu wa ni e, nanhte a kashu kasha ni hpe masin hkum hkawm mi, dai Madu a sharin achyin ai hte daru shadum ai lam hta, shanhte hpe bau maka mu. Ndai gaw amying jaw nga, bau maka mu. Ngai n ra ai ma re majaw gaw, ngai n kam bau mai galaw i? Karai Kasang jaw ai chyeju kumhpa re majaw, anhte gaw manu shadan ra ai. Manu shadan ai sai re majaw gaw, ndai ma hpe bau maka na matu, anhte kanu kawa ni lit nan nga ai. Dai majaw gaw, ndai ma ni hpe sharin achyin ai lam kaw e, myit su hkra galaw na, shakut na gaw kanu kawa ni a lit, shabyin ya na gaw Karai Kasang a lit. Dai majaw gaw, ndai hpe anhte hkrak sha rai na chye nna, anhte shakut ga, ngu ndai hpe e n-gun jaw mayu hku re. Rai yang gaw, ya, ndai lam hpe yu dat ai shaloi, Yehowa Karai Kasang jaw ai chyeju kumhpa nan hte re majaw gaw, n dang kau n mai, ra timung, n ra timung, Karai Kasang jaw jang gaw, chyeju kaba ngu hkam la ra. Ya kalang nang gaw, nkau mi mungkan shinggyim masha bawnu hte kajam nna, asuya ni mung dai hpe hku galaw ai. Miwa mung kaw ma langai sha mai la ngu nna e, num ni a kan hpe e, chywi shatup kau ya rai na galaw rai shaloi gaw, manghkang hpa baw byin wa ai. Miwa mungdan kaw e, num taw mat wa. Num taw mat sai majaw, ma shangai wa shaloi pyi gaw, hkringhtawng dagraw gaw la ni she re nga ndai. Shaloi la kasha rai jang gaw, jahkrung tam da, num rai jang gaw hpa baw rai da, manat sat kau, rai nna galaw yu ai a marang e, Miwa mungdan kaw ya num taw nna, num tam chying bu nga ma ai. Masha galaw ai idea gaw, rai na zawn zawn rai timung, jahkring sha rai na zawn rai nna, aten ladaw long run du na matu n mai byin ai. Dai majaw Karai Kasang a plan ni hpe anhte hkam la ra ai. Chyeju re ngu na hkam la na, shawng ga. Rai na ya ndai kaw e, Ga Shagawp daw kaba 27 kaji 17 kaw, 29 kaji 17 kaw hkra hku ra tang, na nsha hpe sharin u, shing rai yang, shi nang hpe ban sa shangun nna, na a myit masin hpe kabu shangun na ra ai. Dai ni mungkan ntsa hta ma lu da sai nga jang, ma lu wa shaloi kabu ai. Ya ting gaw, ma gaw myit n su rai na e, ma mana maka rai na e, brap hkawm rai na e, ma ni e zingri rai na e, kanu wa ni hkra myit gri si hte rai na e, i nga ai. Ma ni hpe e, ya prat gaw, grau na ahkyak dik ai tsun na yaw. Ya prat gaw, maigan de du jang, ma ni hpe n mai sharin ai jang, sharin jang hpa baw rai ta? Pya da de hpung shaga wa ma ta? America gaw dagu nga i? Japan gaw dagu nga wa re ta nga jang gaw, ma ni hpe n man sharin, sadi hkrai sadi, n sharin jang, ma ni gaw chye na i? Ya myit anhte kabu wa sara kaba tsun ai. Karai Kasang a mungga de sharin ai gaw lani mi ta e, bat gade ta aw? 52 sha rai. Dai pyi gaw, 2000 sha e, 2000 pyi tu minit 30 ram sha, chyum mungga de sharin ai. Shinggan de gaw mahkra sharin taw nga, mungkan ga na lam hte grai sharin ai re majaw, kaba wa jang, kanu kawa ni hpe hkrap myi prwi byin shangun ai lam byin chye ai. Ya loi dik ai gaw tsun na, ma ni hpe n sharin ai sha galaw nga jang gaw, ma ni gaw hkrum yu na chye na rai nga ai, galaw yu jang chye na rai nga ai, hpang e myit malai lu wa na hpa hkum tsang hkum sharin mu nga tsun ai ni, jaw na zawn zawn nga. Dai ni dai zawn re ai manghkang majaw anhte buga de mung hkrap myi prwi n byin i? Ya ndai zawn re ai ga gaw amyu mi ga shadawn tsun ga nga yang gaw, kani lu gaw n mai lu ai yaw ngu na ma ni hpe myit tsun da jang gaw, shi lu yu jang chye na rai nga, lu jang gaw hpa gaw rai ta? Ya byin mat sai gaw, kam mat sai gaw. Shaloi gaw, kani taw nu nga yang gaw, loi sai ni? Loi sai. Kani sha ngut na hpa gaw rai ta, htu ai bang. Dai na she, kani ya kaba byin ma na. Galaw yu na chye na rai nga ai, hpa hkum tsang nga bungli gaw, dai idea gaw dai kaw na shut sai. Dai majaw, kani shawng ya yu nna e, myit malai lu yang gaw kaja ai, nga timung, kani nang hpang malu masha ya shang mat ai kaw na bai nhtang wa ai ni gaw, ya nang gaw, sara wunli nga ai, chye na re, grau chye na re, gade ram percentage gaw, ya shang ai kaw na bai nhtang wa masha kaja byin ai ngu gaw, mana mahka percentage yawm dik ai she re. Lu nna si mat sai, kani htu nna si mat sai. Dai majaw gaw, n lu di mat, n lu di kau rai na, manghkang byin ai grai law ai. Kanu kawa ni hpe e myi prwi pru shangun ai. Nta langai mi gaw, kani ya langai mi tai sai kaw na gaw, dai nta matsan na gaw, n tsang ra sai. Teng sha matsan, lu malu mahkra hpe e, la na hpa na, dut sha, dai de du mat wa. Dai hku n byin na matu gaw, ma ni gaw, ma ni galu kaba sharin achyin jang, ma ni nang e yu yaw. Ma ni hpe e sharin shachyun achyin jang, kanu kawa ni sharin achyin jang gaw, kanu kawa ni a ga hpe madat jang, ma ni gaw myit su wa. Kanu kawa mung Karai Kasang a ga madat ai. Kanu kawa mung kashu kasha ni hpe ma ni hpe sharin mu nga. Ma ni mung kanu kawa ni a ga hpe madat mu nga gaw, ndai gaw Karai Kasang a ga madat ai ga re ai. Karai Kasang a matsun re majaw Karai Kasang ga madat ai. Dai majaw ndai lam hpe anhte hkrak sha hkan sadi ga. Shaloi gaw, kanu kawa ni gaw hpa rai ta nga, ma ni mung ban sa lu na, kanu kawa mung ban sa ngu gaw, ngwipyaw kabu ra lam lu na, da na, shanhte kanu kawa ni a myit masin hpe kabu shangun na re da, ndai ma. Tinang atsawm sha lu sharin dat jang, lu daw bang dat jang gaw, dai ma gaw kanu kawa hpe kabu shangun na re. Anhte kanu kawa ni mung, nye kasha gaw ngai hpe e myi prwi shapru ga ngu nni lawm ai, n myit ai. Nye kasha gaw ngai hpe kabu shangun u ga, ngai an kanu yan kawa hpe kabu shangun u ga, dai she ngai, dai majaw gaw aten nhpang hkrat shi ten daw daw hta, ma ni hpe sharin achyin ya lam hpe lit hkrak sha rai na, lang ga ngu nna, hkan sa ga ngu na kanu kawa ni hpe n-gun jaw mayu hku re. Dai na gara hku sharin achyin na ga, Tara Jahprang laika daw ba 6 kaji 6 kaw na 8 kaw nang kaw rau sha jawm hti u ga. Rau hti na. Dai ni ngai hkang da ai ga ndai hpe na a kraw lawang e gun nga u. Ga ndai na nsha ni hpe nang achyi shachyun ya nga lu na rai ndai. Nta e dung nga let mung, taw nga rawt wa let mung, dai ga tsun nga lu na rai ndai. Gara ga rai ndai. Dai shawng gaw hti shaloi, na a Karai Kasang Yehowa hpe, na myit masin mahkra hte, na myit mang mahkra hte, myit kraw lawang mahkra hte, n-gun atsam mahkra hte nang tsawra lu na ndai, ngu ai ga re. Dai hpe e kanu kawa ni gaw kashu kasha ni hpe e tsun dan ra. Dai hte maren lahkawng gaw, na a htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra u nga na matu e tsun nnan, dai htup ya ndai, ndai hpe tatut hkan sa na matu tsun ai. Dai majaw gaw, matut na hti yu wa shaloi, lata hkingbawng kaw mung ka da u da, na e, lata kaw mung noi tawn da i, ka tawn da mahkra ndai, kahtan kaw mung dai ni shakap tawn da na, galoi mung n malap na hku di jang, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga sai, tsawra sai nga jang gaw, Yehowa Karai Kasang tsun ai ga hpe madat wa, madat sai nga jang, kanu yan kawa a ga, na nu yan wa, a ga hpe madat mara di u nga hpe ma ni i hkan wa, hkan sai re majaw gaw, ma ni myit n su na lam hpa n nga sai. Chyeju hpring ai ma ni gaw, dai gaw byin wa sai, ngu hpe mu mada lu hku re. Ga Shagawp laika daw ba 1 kaji 8 kaw na 10 kaw bai hti u ga. Ngai sha e, wa sharin achyin ai ga madat mara u, nnu a tara hpe mung hkum gang kau et. Ngai sha e, yubak kap ai ni nang hpe lau yang, hkum hkan et. Ya ndai ma ni rai sai yaw, ya ndai mungga kaw hpa baw tsun ai ta nga yang, ngai sha e, ma ni yaw ndai hkyak ai. Ngai sha e nga nanhte ma ni hpe tsun ai, Abraham hpe tsun ai, ndai Sem hpe tsun ai, ndai Yu Padang hpe tsun ai. Yubak kap ai ni nang hpe lau yang, hkum hkan et. Yubak kap ai ni Karai Kasang hpe n hkrit ai ni, sa wa rit, sa wa rit, htura sa lagu ga, gumhpraw sa lagu ga, ngu nna tsun ai shaloi mai hkan ai, n mai hkan ai. Ma ni ya malawng maga yaw, ya nang kaw nga ma ni nanhte dum na re. Yu, ra hku da, kanu kawa tsun ai gaw n mada, manaw manang tsun ai gaw mada, kanu kawa ni a ga gaw n hkan, manaw manang tsun ai ga gaw hkan re ai ma ni i law, ndai gaw manghkang kaba re. Dai majaw ma ni gaw, manaw manang ni a ga madat ai kaja rai timung, hkan ai gaw, gade ga hkan ra ai, kanu kawa ga hkan ra, kanu kawa mung Yehowa Karai Kasang hpe tsawra ai ni rai ra, shaloi tengman ai hku rai nna tsun ra, kanu kawa ni gaw nye kasha hpe hkum sa sharin, ngai sharin na re, n mai tsun ai. Sunday school kanu kawa ni tinang a kasha hpe hkrai lu sharin na n mai myit ai. Sunday school kaw e, nang gaw nawku hpung jawng kaw e sharin achyin ya ni gaw, ndai mungga hku n chut n shai sharin jang, dai sara sarama ni sharin ai ga hpe ma ni grau shang ai. Hkying hkum minit 30 sha tsun timung grau shang ai. Shaloi ngai sharin na re, ngai lu sharin ai ngu gaw, tinang tak la she re, n lu byin ai. Anwa ni na kanu, hpunggan ja bawk hte lazuk daw hkawng ma mali lu ai. Sarama hpunggan ja bawk, ale dan pya e, shi, sara tai jawng kaw na atsawm sha, degree lu ngut na sara tai jawng lung ai, atsawm sha rai na, pakka sarama, ale dan pya sarama re. Shi ma ni hpe shi n lu sharin ai. Kaji hka pwi pyi shi n lu sharin ai. Hpa majaw, ma ni gaw kanu re hku she mu ai, sarama hku n mu ai. Dai majaw, nye ma hpe ngai sha sharin na re, shung galaw da, n byin ai. Myit malai lu na ra ai. Hpang e myit grisi pya rai na, ngai dagu n tsun sana hka wa nga na, sana hka gaw du na. Dai majaw, kanu kawa ni yawng hte gaw, gara hku myit ra ta nga e? Nye kasha hpe atsawm sha sharin lawm ya mi yaw, nawku hpung masha ni e, dai hku rai na rai ra. Shaloi she, nawku hpung gaw Karai Kasang a family rai nga, dinghku masha ni re majaw gaw, nye kasha gara hku galaw hkawm nga kut ai naw yu lawm myit yaw ngu jang she, yawng hte na myi hte jawm yu na shating hkrai na, sharin jang she galu ba wa. Nawku hpung gaw nang gaw ma hpe e shangai dat ai na, ya nang gaw e, hpa baw galaw na ta nga, ya ma shangai ngut ai hte nang gaw dai daw lamat la. Shaloi hpung upa hku rai na, nanhte dum na re. Ndai ma gaw kanu kawa hpe jaw ai chyeju kumhpa sha n re, kadai hpe jaw ai? Nawku hpung hpe jaw ai chyeju kumhpa mung re majaw gaw, kanu kawa ni ndai ma hpe atsawm sha rai na, bau maga na matu e, lit la lu na ni, ngu jang, lit la na ga ai, nga ai. Nawku hpung hpe bai san ai shaloi, nanhte nawku hpung masha ni ndai ma, anhte nawku hpung hpe jaw sai rai majaw, nawku hpung masha ni mung ndai ma myit su sam nang maga gap hkra rai na, anhte pawn ba lawm na ga ai, ngu nna ga sadi jaw lu na kun nga, anhte gara hku tsun ai rai? Jaw lu ai nga i tsun ai rai? Tsun ai. Anhte yawng lit nga. Dai majaw, anhte TKBC nawku hpung kaw na ma ni, KBC mungkan kaw zai di htum ai re ngu na mi gumhkawng taw re. Dai ni myit malai lu ga. Kanu kawa ni nambat langai lit nga ai ngu hpe anhte dum ga. KBC ginjaw kaw na hpung sara ni marai gade sa rai? 24 sa nna nang kaw e shanhte sa woi sa galaw ai. Shanhte hkan du hkawm ai shaloi, mana maka hpaji ninghkring ni re shanhte. Ginwang madang kaw na ginwang e Hkristan hpaji hpawn ni du ai rai nga ai. KBC ginjaw de du ai shaloi, hpa baw mahkrum madu lu ma ta nga, TKBC hpung kaw na ma kaji ni gaw zai dik htum re ngu na, ning gumhkawng ai. I kaya ma ai. Nanhte gaw n kaya na re, hpung upa gaw grai kaya ai. Dai ni anhte myit malai lu ga, ma kaji ni, ma ni na nhtoi hta ndai hpe anhte gram ga. Nambat langai lit nga gaw, kadai rai, kanu kawa hpe jaw ai rai majaw, kanu kawa gaw bau maka ra lit nga ai rai. Lahkawng gaw, nawku hpung ni yawng hte anhte lit nga ai. Dai majaw, ma kaji ni a aye tsun jang, ma kasha ni shada da rai, hpa baw rai ta, myen gaw gadau kasa byin ai lai i, shada da rai na, loi n ram hkat re shaloi rai timung, kanu kawa ni shang lawm hkra na na, kanu kawa ni hpe hpung ni se shadang na ga law, n saw ga. Ndai gaw Karai Kasang a man gaw matsat shabat re bungli re. Galoi n galaw ga, ndai hpe e ngai ja ja, hpung wa hku rai na, sadi jaw hku rai. Dai majaw shada da tsawra magyap kap ai hku rai na, woi galaw ga. Nawku hpung kaw e woi sa wa shaloi, ma ni Sunday school sharin shara ai galaw, Sunday school sharin shara rai sai re majaw ngu na, nye kasha hpe priority jaw shum galaw da. Dai gaw hpe grai sadi ra. Sharin ai gawk de du sai kaw na gaw, jawng ma hku sawn da ra. Nye kasha re majaw, nye kasha hpe e priority jaw na galaw jang, kaga ni n madat sa wa. Dai majaw, ndai lam gaw akyang laban ai lai, Karai Kasang ra ai lam re, ndai hpe dai ni anhte kabai kau ga. Anhte nawku hpung kaw e ma ni galu kaba wa na matu gaw, ya ndai gaw, makam masham hku rai na sa wa ra ai re majaw gaw, ndai hpe dai ni gaw n tsun n mai rai na, anhte hpung wa hku shadum ai ga rai sai. Ndai gaw anhte hpa baw shut taw nga sa hta hka ngu hpe myit dum na matu, anhte gaw sharai ra na nga. Mungga galang mi madat jang, nye a asak hkrung lam kaw ngai hpa baw gram ra a ta, ngu hpe anhte sharin la ra. Ndai n sharin la re jang gaw, madat nna, na prau prau na nna, galoi rai timung, myen gaw dung yin dung yin dai hku n byin u ga. Dai majaw, ma ni ginsup hkawm rai jang mung, ngai kanu wa gaw, nambat langai lit nga ai. Ma kanu ni kalang nang hkra hkawm rai sa nga shaloi, ndai hku byin ai yaw, sharin achyin lam kaw yu ga. Ma ni n kaja galaw taw nga ai jang, gara hku yu taw, jahten sharun galaw taw nga timung, nye kasha grai hkam ja na grai lu, gat hkawm nga ngu hku na she bai yu taw. E, ndai hku rai na, yu gaw, rai na zawn zawn rai timung, n kaja hku rai na hkan galaw, manang ni hpe hkan dingsa hkawm rai taw nga timung, ndai nye kasha grai zet nga ai, grai hkam ja nga ngu hku rai she, yu, ndai gaw n mai sharin ra ai. Dai hku she di saga. Dai majaw, dai ni ya madat na yaw, ma ni atsawm sha madat ga. Dai majaw, ma ni kanu kawa ni a myi man hpe n shaka na matu grai ahkyak ai. Kanu kawa ni mung atsawm sha rai na ma ni hpe e myit si dau htau nga na yu lawm ra. Nawku jawng lung taw nga rai timung, nye kasha gara hku rai. Ya hpa baw galaw taw nga ni? Nawku jawng de garai n sa shi yang, jinghpawt kaw na, shana kaw na, ma ni hpe achyin da ra. Gara hku achyin na rai? Ma, dai ni nawku jawng sa na yaw, nawku jawng sa shaloi madat mara ra yaw, n kaja baw n mai galaw yaw, ngu na tsun tawn da rai na, achyin tawn da sai nga jang, nawku jawng du jang gaw, ma ni hpe masha ni a man kaw n hta ra ai. Hpa baw de shaga ra ai. Myi hte rai na, loi mi shamu dat ai hte ma ni i chye rai. Myi hte ga shaga gaw, kanu kawa ni gaw, nta kaw gaw tsim sha nga na hpa n tsun da, nawku jawng du jang she, hpa baw rai sa, masha ni a man kaw grai sharin ai zawn rai na galaw dan, kaya hkrum sai gaw, nang kanu kawa hpe e kaya woi jahkrum ai ndai ma, tinang nan n sharin da majaw manghkang ndai hku byin ai re, dai hpe dum ra. Ma ni hpe e, nta kaw na achyin dat sai nga jang she, du jang gaw, kalang ta mu sai ne, myi man, ma ni a myi kaw e kanu wa ni atsawm ji yu dat jang gaw, oi, nye nu, nye wa, n ra nga, myi matsun da hte, achyin da hte me tum sai, dai jen tsim sa nga, e, ndai hku galaw ra. Dai ni ndai hpe anhte atsawm sha lit la ga. ma ni hpe atsawm n achyin jang, htawm hpang de tinang myi prwi hkrat na da, ndai gaw tsun ai. Tinang hpe shayawn na, kanu wa hpe shayawn jang, nawku hpung hpe shayawn ai tai, nawku hpung hpe shayawn jang mung, Karai Kasang hpe shayawn ai tai na re ai. Dai majaw ndai lit hpe kam ti, n kam timung, ngai hpe Karai Kasang jaw ai chyeju kumhpa re majaw, ndai hpe ngai lit la ra, ndai hpe hkrak sha rai nna e, myit ga, hkyen lajang ga, anhte shut she lam nga na re, ndai hpe hkrak sha dai ni anhte gram ga ngu nna saw lajin mayu hku re. Dai na gaw, Kolose daw kaba 3 kaji 20 kaw yu saga. Oh, dai kaw na gaw n lu hti sai, nang gaw n shang majaw n lu ga sam sai. Dai jang gaw, Ga Shagawp daw kaba 23 kaji 13 kaw na 14 rau sha jawm hti ga. Ma kaji hpe n shayin ai hku nga e, ri tawng hte kayat timung, shi n si na re. Ri tawng hte shi hpe kayat nna, shi a wenyi hpe katsan ga de nna mawai la lu nga ai. Ya prat na, hpungtang hpaji ninghkring ni gaw ma ni hpe ri tawng hte n mai kayat ai, n mai sharin ai nga. Ngai Japan kaw yu taw nga, Japan kanu kawa ni atsawm ya sharin ai gaw, anhte na ma ni hpe hpa majaw n sharin ai rai. Myen mung kaw nga shaloi, Sunday school sharin ai, jawng kaw sharin ai shaloi, Myen ni Myen hku nga apu ju ai nga nga. Kai madat ai. Sara ma ni tsun jang, ma n mai yaw nga jang, atsawm madat ai. Japan kaw rai jang, madat ai. Hpa majaw madat ai. Myen mung kaw sha ndai Chyum laika gaw asak hkrung ai, Japan mungdan kaw n hkrung sai. Myen mung kaw mung ndai Chyum laika madat ai, Japan kaw madat ai, gara tinang a kanu mungdan kaw mung ndai hkrung ai re. Dai majaw ma ni hpe e sharin ra ai la, Chyum laika gaw Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe e sharin ai ngu gaw, Abraham kaw na Karai Kasang lata la nna, nang gaw nye amyu, ngai gaw na Karai Kasang, na amyu gaw nye amyu, nanhte a amyu gaw, ngai gaw nanhte a amyu a Karai Kasang, nang hpe shaman ai ni hpe ngai shaman na, nang hpe dagam ni hpe ngai dagam na ngu na, ga sadi jaw na re ma shaloi, Karai Kasang a amyu rai sai majaw, Karai Kasang gaw shi kasha hku rai taw sai majaw, Israela amyu masha ni mung madat na hpe i ra ai, grai ra taw, rai timung, madat ai, n madat jang, Israela masha ni hpe gara hku galaw ai, makau grup yin na n kamsham ai ni hpe e n-gun shaja dat nna, Israela masha ni hpe adup shangun ai. I rai, a galaw machyi sai law, Karai Kasang e she karum la rit law nga jang she, bai nhtang wa n rai. Kawa gaw tinang tsawra ai ma hpe sharin shaga ai hte maren, Yehowa Karai Kasang mung shi tsawra ai ni hpe i sharin ai rai, sharin ai de hku re. Dai majaw ma ni hpe e atsawm sha rai na n sharin jang, ma ni shut wa je, lam dam mat je, lam dam mat ai n byin na matu Yehowa Karai Kasang gaw ma ni hpe atsawm sharin mu da. Sharin shaloi n-gup hte achyin yang n chye na jang jahtum ai gaw, hpa baw de du ra ai? Lasik hte, shingna lasik hte rai nna e, adup ai kaw du ra ai. Ma ni hpe lasik hte adup ai gaw, lasik nga shingna gaw gade matu rai? Ma ni a matu i? Abraham tsun u, shingna gaw gade matu rai? Ma ni na matu sha rai gaw, shingna ma ni na matu lawm ai. Rai timung, kai, Sem tsun u, gade matu shingna gaw? Shingna gaw lasik le, kayat ai gaw gade matu rai? Ma ni na matu. Ma ni hpe sharin na matu re, rai timung, kaja nga yang gaw, anhte buga kaw le, buga gaw shingna hte kayat ai gaw, nga ni hpe kayat ai, waloi hpe kayat ai, dumsu hpe kayat ai, hpang jaw atsawm sha madat na matu. I rai, rai timung, masha ngu ai gaw, ma e, madat u yaw, dai mai sha lu, dai mai galaw lu, dai mai, dai de mai sa lu ngu tsun ai shaloi, madat sai nga jang, shingna du ra ai? N du ra ai. Dai majaw, shingna du wa sai nga jang, ngai du sat rai wa nga sa hka, ngai waloi la tai wa sa ni? Ngai waloi yi tai wa sani, dai hpe dum ra. Ma ni, timung yaw, ahkya, ya sara hpa tsun nga na i? Dai n kajam ra ai. Madat mara ai, n madat ai ni hpe gaw hpa gaw rai ta, lasik tawn da ya. Dai majaw gaw, lasik n katut sha ai sha, kaba wa jang, tinang mung i hkyam sa, machyi mung n machyi ai, ga madat jang gaw rawt jat wa, shaman chyeju mung grau lu ai. Dai majaw, ma ni gaw, tinang shing na n hpyi sha hkra rai na galaw ra. Shing na n ra jang, ma ni hpa gaw galaw ra re? Madat mara ra. Myu padang awng chye sai ne, madat ra. Kanu wa ga madat, sara ni a ga madat jang gaw, shing na kadai n adup sai gaw. Dai majaw gaw, kalang mung ngai gaw shing na n katut sha yu ai ngu gaw, nambat langai rai sai. Hpa gaw rai nngai? Good yaw. Dai tsun na, nambat langai. Ndai hku ne, ndai hku. Good. Shing na katut sha ni gaw hpa gaw da? Le, bad. Anya dik, dik dik rai wa. Dai majaw, anya ai nga hpe ra i? N ra ai. Dai majaw, dai ni kaw na, nanhte ma ni, hpa baw galaw na? Nan hpa baw galaw na? Ga madat na. Karai Kasang video hte ten nga ai. Yaw. Dai majaw madat mara ga. Dai majaw gaw, dai ni ndai ma ni na nhtoi hta, anhte kanu kawa ni hkan sa ra lam, ma ni hkan sa ra lam hte, anhte atsawm sha mungga kaw na sharin achyin lam rai sai. Ndai hpe tatut anhte hkan sa wa ga. Kanu kawa ni mung anhte gara hku myit la ra ai. Ma ni gaw, dai ni na ga baw tsun nga. Yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli re. Dai majaw, Yehowa jaw sali wunli re majaw gaw, anhte yawng lit la nna, jawm gawn ba ga. Ma ni mung, ma ni e nanhte a kanu yan kawa hpe hpa baw da? Ma ni tsun nga, ma ni e nanhte a kanu yan kawa hpe. Ma ni, kai, ma ni hkrai tsun na. Ma ni e nanhte a kanu yan kawa hpe. Dai Madu hta madat mara nga mu. Dai gaw, ging dan ai lam rai nga nga, n kaja lam rai, kaja lam rai, dai hpe anhte hkan sa ga. Yehowa Karai Kasang jaw ai chyeju kumhpa rai ngu na manu shadan nna, ma ni hpe mung chyeju, manu shadan ga. Ma ni mung kanu wa ni hpe chyeju, manu shadan ga, Karai Kasang a mungga hpe tatut i hkan sa shadik shatup nna, Yehowa Karai Kasang a shaman chyeju hkam la lu mu ga, mungga madat ni yawng ntsa hta chyeju hpring tsup nga mu ga law.